Assalamu alaikum. 25 tarík Me 2026, aziya dinor JBR Ekuce TVr hóbor. Aziyar hóbor ede Amerika Iran cuktir hañsahasí. Tará cukti goittó zaiyóre cúdu sáin gorágan baki asé. Ehón Amerika sáin goittó nosár, karon Israil tar loiyóre ocánti zahér gorédde tolla buliyóre. Ehón White House or mazé gulaguli óiye gotá háilla, tóile héçe ekzon manúic mara ói giyé. Tóile héçe zettó maramari ór, yián gorédde hone, onorá báfit faro. Tóile héçe tar nirafotta, tar dase zanor honó sikiuriti nái, te dase ehón yiánoré bói bicí gorér. Ehón Iran, Amerika zettó Iran loiyóre uggúa cuktir hañsahasí aiccé, Iranor motamot, Iranor dhimán kessú maniyóre zettó cukti goríbolla buli sar, yián Israile honódin nosá. Israile saáde ziyán niki Iranor bútore niukliyar asé, yureniyam asé, iín Amerikar áte deféla foribó, yáto oinno decót deféla foribó, ar Hormuz kúli diféla foribó, héçe dase thul nolowa foribó, thes nolowa foribó, ar dase ki nam buli hoó, tar dase ziín niki mizail hán asé, cúkkar asé, iín beggún dóngco gorí féla foribó. Endilla endilla mani hodún Israilor dabi. Tóile iín nogorédde yíanolla buliyóre, tóile Israil naraz, tóile ehón Amerika loi Iran loi zettó zuddó ibá bondó goríbolla buli cuktir mazé giyé, tóile híbar mazé tase mani ki nam buli hoó, bibinno dóronor saf ókkol sristi gorér. Ar saf sristi gorér de no, tar dase zanoró humkir mazé tare félaibolla buli cesta gorér. Tóile hoó te zanor mazé, zanor humkit asé. Gotá háilla White House or mazé mani gulaguli óiye. Te ehón Hormuz pronali zibá asé Amerikar dabi óiye de, Hormuz pronali kúli diya, tarfore héçe thes nolowa. Iran yián óito mani aiccé. Tóile ar zibá niki yureniyam asé, niukliyar asé, ibár befare zibá niki hotá hoibó hoiyé, híyanor mazé Irane hoitó saádde, thík asé, añára yiáno gorít fari, zeéñtte niki dutiyo bar cuktir mazé zaiyum, 1 mac fore ba 2 mac fore, 60 din fore, híyatte añára niukliyar befare añára mani alosona goijjúm ki nogoijjúm, mocora goijjúm ki nogoijjúm, añára híyatte báfi saiyum. Héen ekkán hotá hoil, tóile yiánor bútore añára mani Amerikaye hoddúr yiánor mani zar cukti ibáre, hoddúr folo gorér, ar añár dase ziín niki hotábattar asé, dhimán asé, iín ki mani maner né, iín dase añár dase ziín niki añáre cénsen lagaiyé, añár pabonti lagaiyé, añár thiañ dibo hoiyé, iín denne, añára iín saiyum, dase añára niukliyar befare hotá hoit fari, agami bare iín añára sinta goijjum. Eén gorí dase hotá hoiyé, tóile yián mani Israil narazor zoriya, ehón dase Amerika cukti goittó zaiyóre yó, ehón sói gorágan baki asé, sói nogorér. Tóile ei cukti ibár mazé, mani ziín niki Arob doular mazé asé, Saudi Arob, Kuwait, Arob Emirat, héndilla Katar, tará yó dase zinis yiánor mazé ekmot accíl héen gorédde. Tarár cukti ibá ói zogói, ói zaile dase ekkán cánti aibó héen hoiyóre, tará dase sar héen gorér. Tóile Amerika fosímor mullukottú kessú kessú zaház ókkol, héndilla beman ókkol, mani oinno oinno zagar mazé córi loi zargói. Tóile héçe kessú kessú manúice hoóde saádde, rajniti bas ókkole hoóde saádde Amerikar, hoóde Israil yián eén gorónor moksód óiye de, Amerikar cókti ókkol Israilor acefacé asé, tóile te dase dekédde zuddó ibá dase Amerikaye goríbo, héen hoiyóre dase, mani tattú ekkán acá borosa asé. Héntu eairkraf ziín asé híin, ar dase ki nam buli hoó ziín niki jet biman ókkol, híin zodi liyaiyé de óile, Amerikar ziín niki, Israilor ziín niki, mani sawa asé, ziín niki sáhos asé, híyan homi zaibói, hítare edún sodobodo nogoríbo. Héen hoiyóre ekkán hotá hoódde asé. Ehón cukti ibá óibo ki noóibo, yiánor mazé boro cóndoho, yiánor mazé bibinno saf sristi ókkol gorér Donald Trumpor uore, ar Donald Trump ibá zuddó goríbolla buli ekdom nosár, zuddó gorédde óile Donald Trumpolla buli dase beci mani boyaboho hóraf obostár mazé ói zai, fori zaibói te, tóile tar rajniti basaité, tar dase mani malamal basaité, tar dase ekonomik, tar dase stok marketoré basaité tattú beci muckil ói zargói, ar decór bútore talla beci saf sristi ói zargói. Ar tar dase decór maincé tar uttú asta hárai féler, tar biccác hárai féler. Te eggúa etto manúic, etto boro manúic, íte dase hotá hoó de noraké, íte hoó dhoilla, goré dhoilla, tóile maincór dase dilor mazé tar uttú dase biccác zaibói. Eén ekkán hotá hoitó sar. Tóile añára dase dekíyum, aijja córt gorí hoiyé hotá, añára dase ibá cukti óibolla buli boiccé, ehón cukti dase sói gorónga baki asé, añára agamite hoiyum incáallah. Onora zodi notun notun illa hóbor faitó sódde óile channel subscribe gorí face tákiban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.